Bateleji basuibue, bateleji ba kunanga, mioyo yenu mioyi kabidi lelu wa dimua matuku a ngondo adi nangu abidi ngondo muisatu tshidimu tshia 2026 nangu tushala bakulambila bua se tudiomba tuenu tua mu butatandala kwetu set nangu diakanyingi tusombela tunulubulila idi badi nangu musenda mudi nusombela nuyibakula kutudiomba tuenu ni kumpala kwa kunuhayi anji bakulayi tshikoso tshia mina milubu eyeyi tuyibanga nangu hangatshi ya ditunga dia Israela ni ditunga dia Iran bua kunuambila bua se tshivu nangu makelela au uvu ditunga dia Iran dia luja kuhadi minga miketa mundi mu bimenga bishilashilana bu mudi tshimenga etshi tshia Dubai ni tshimenga tshia tshia Raba ini nushala kabidi bua kumanya bua se hamua ni tshimenga tshidi nangu tshiteka biamua anyi bingoma bia ditunga dia muana wa muina Amerika tshio tshimenga etshi ntshia golf tshivu kabidi nangu tshinyangakaja kudi mina miketa eyi nushala bua kumanya bua se tshihalu tshinena tshia ndeka tshia tshimenga tshia Dubai hamua ni nzubu minene ya bilala kulu ya tshine tshimenga etshi ngevu minyangakaja Nushala kabidi bua kumanya bua se yoyi ku dialuja dia ditunga dia muana wa muina Amerika mu ditunga dia Izalela ngeyi miheta kabidi mulombodi munena wa ditunga dia Iran mu dina dia Leandula Ale Remeye. Angu yeye eu muntu udi mfumu mulombodi wa ditunga dia muana wa muina Amerika ubikila mu dina dia diabulu wa ku bamua bavu bafila mutu mukola mu ditunga dia Iran. Tushala kabidi bua kumanya bua se yeye mukalenga eu ki muhituka nangu ngayenda nansha muhituka kabidi ni bana benda hamua ni bangana. Tushala kabidi bua kumanya bua se anu muina muande ditunga dia Kongo mungalata njeje dilubila kudi bamuina ntanda badi bajinga kuya mu matunga masanga a Moyen Orient bua kubambila bua se mbutumbutu itshidi ku mina matunga a mushindu wa kuya ku mina matunga a kawina koku nansha. Nangu anu mudi ndimanyisha edi nyewa lombu bamuina tanta ba ditunga dia Kongo mungalata badi ku mina bimenga ebi bishilashilangana bua se baya ha lukasa mu nzubu anyi mu matunga anyi mu miaba idi ileja ditunga dia Kongo wa mungalata anyi ambassade bua banji bamona mua kusokoma ne kulondesha muina muanda eu mushindu udi muikala uyi. Munda mua ditunga nushala kumanya bua se mfumu mulombodi wa ditunga dia Kongo mungalata mu mayi wa Kanyinda Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyevua muakajila nangu mulombodi wa bibutshilu bia mpetu bia Afrika wa munga tshingatedi Yvon Sakasana udi nangu musanganyibua aha mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangu mulua nangu mbua kuleja mfumu mulombodi wa ditunga ku tshisangilu etshi tshinene tshikale tshia mua kubuela ntsho tshisangilu etshi ntshisangisha nangu matunga matua ku asatu bu mudi ditunga dia Sao Tome, ditunga dia Kongo mukese ne ditunga dia Kongo mungalata ne tshina tshisangilu etshi mu dina dia CEMAC nyawajadiki bua se tshisangilu etshi netshikala ne bua kuenzeka mu luidi lua kusangisha mabanji a mu matunga wowa nanku nushala kumanya bua se mulua kabidi ne kujadikila mfumu wa ditunga dia Kongo mungalata bua se mu matuku atshivuavu ne bikale ne tshia mua kuasa kabidi tshilongelu tshitumbuka tshinene tshidi ne dina dia Institut Monetaire Africaine nanku tshina tshilongelu etshi netshikale ne tshia mua kuashibua aha mu ditunga dia Kongo mungalata ne mulua kabidi ne bua kulomba kudi mfumu wa ditunga dia Kongo mungalata ne ikale ne mua kubashindikija mu luina lumonu elu elu. Tshibilu tshinene tshilongolola aha tshia dishintulula dia masanga hankatshi ha bukelenga bua ditunga dia Kongo mungalata muani biahu bidikadile muangata meyi yeya udi muleji mpala wa tshibambalu tshia biahu bidikadile mu ditunga dia Kongo mungalata ngatedi Robert Malumba nyeu waleji nangu disanga dienda bua kumona mfumu mulombodi wa ditunga dia Kongo mungalata mu tshina tshisangilu etshi hamua ni bimfuanyi bishilashilangana bia bukelenga bua ditunga dia Kongo mungalata ni nangananga mbua kuleja kabidi bukua malu mashilashilangana adi atatshisha tshina tshibambalu etshi mubakula meyi momayi wa Kanyinda Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyeu waleji enda disanga dienda ku muina muanda eu ne tshini tshibilu etshi ni waleji. muleji hatoka bua se nikale tshia mua kuenza muyiki wikala ne tshia mua kusangisha bamuina ntanda bua kubaleja buimpa ne buakana bua tshine tshina tshibambalu etshi etshi. Nushala kumanya bua se tshine tshibambalu etshi ni tshienza kabidi ku bimua bia manga dikavu mangata kudi mfumu wa ditunga mu disansamuna dia bantu ku masungula mashale. Tushala bua kumanya nu bua se tshine tshia tshine tshibambalu etshi ntshikale tshia mua kushindikija bansonga ne bitenda bia ditunga dia Kongo mungalata mua kuheta midimu ne mbulamatadi wa ditunga dia Kongo mungalata mikala kabidi mua kushindikija tshine tshibambalu etshi mu manga malu mashilashilangane. Mu mianda ya bungenda mushinga nushala kumanya bua se bukua matunga muana wa muina Afrika nye buvunangu busangisha bamena bomekela mianda ya bungenda mushinga mu matunga onso a muana wa muina Afrika. Aha tudi nangu ku mesa mu ditunga dia Mozambique nalanga mu tshimenga tshikulu tshia Maputo. Nushala kumanya bua se ku mesa kuvunangu diyi dimue ku mianda idi itangila dibangisha dia bitadi didi manga matunga kadi maya kumpala anyi matantshishibua mu bungenda mushinga mikala etekela ditunga bukua matunga a muana wa muina Afrika ne muleja mpala mufundi mukulu wa bungenda mushinga aha mu ditunga dia Kongo mungalata nyevu muleja nangu mpala wa mena momekela mianda ya bungenda mushinga ngatedi Julien Paluku mu tshina tshisangilu etshi nushala kumanya bua se nibikale tshia mua kulola dibeji dimue dikala muni tshia mua kusunsulula mu tshisangilu tshikale tshia mua kulua mu dia matuku 21 ne 27 ngondu muisatu eu mu tshimenga tshikulu tshia Yaounde mu ditunga dia Cameroun. Nushala kumanya bua se tshidi tshisangilu etshi tshidi nangu tshia 14. Njiwu ya nyungulukilu wa ha buenda tshivunangu tshina bualu tshiakula ne tshinsunangu dituku dia makelela bu mudi buloba bujima busekelela dituku dia kumpala ngondo muisatu wa tshidimu tshionso. Dituku edi ne diomekela nangu mufikilu wa dikuba dia bantu ne nyungulukilu nangu nye bivu biela hatoka kudimanyisha kudi mena momekela mianda ya dikuba dia bantu amua ne mianda ya kabukulu ngatedi Jacquemaine Shabani Loko nyeu asansa munu muanyi wedi mioyi ya mabungama mu dina dia mfumu wa ditunga dia Kongo mungalata Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo muani bukalenga bua ditunga dia Kongo mungalata budi bulombola kudi mamu mena kavula mbili ngatedi Judith Suminwa Tuluka nyeu wa di miodi mioyi ya miadi ni tunyinganyinga kudi aba badi baheteka njiwu mu mianda mishilashilangane. Ni lukasa lonso tuweka nangu munda mua province wa Kasai mu tshimenga tshikulu tshia Tshikapa. Nushala kumanya bua se muakidilua bua ungweu nangu mulongolola mua kuakidila mena momekela mianda ya luibaku munda mua ditunga dia Kongo mungalata ngatedi John Banza nangu nushala kumanya bua se muenza luendu bua kumona ne kutangila mudi tshimenga tshia Tshikapa tshikala tshisunsuluka nyebeji lubila kudi Constate Kalamba Kabembe yeya udi nangu muleji mpala wa tshisumbu tshia tshididi mu dina dia Action Commune pour la Republique aha mu tshimenga tshia Tshikapa nye wasansa munumba muina ntanda ba tshindwina luseka elu ku bikolukolu bia Bonero. Parce que je pour même ici, nous allons Constantin Kalamba Kabemba, nous allons président fédéral wa parti politique Action commune pour la République. Nchuma munkatshi mua disensibiliser population wetu nansha ba capable bonso ba parti politique bua ne dituku dia makelela mu 9h bonso buetu tutanu ku tshikondo tshia ndeke bua kuikuakidila mene wetu wa IDPR ndi tshia kufika mu ville wa Tshikapa dituku dia makelela. Eye nkayende ali kudimuenena lutatu lutudi bikale nalu munda mua province wa Kasai, nansha ville wa Tshikapa. Tshikapa tshionso ntshisunsuke, tshidi ne mbuwa, katshiena tshimpe nansha. Kadi alue nguvena wetu itabuje bua ne amuendeshe miaba yonso idi mbuwa, amuendeshe miaba yonso idi njila minyanguke, bua ne adimuenene ne mesu ende onso abidi bua ne batulongolele njila, batukangile mbuwa, bua ne population amue mua kudia rejoindre. Bakulumpa bambila bua se kuawa kua mudimi kuashadila kua mudimina nangu mema nenu ngenji wanyi wa dituku dia lelu nangu wewe mumva ku muimpa ni mushema. Elaku tuasakidila tua mavuala kuinshi kua milubu eyi kudi wenu wa tshibidilu mutamba bakuabu kudi ne badi bamutamba Gelor Tshunza Kadimu. Mema nenu mu matuku atshivuavua ikala mulowu mutu wa.